Инженери тытӑмӗн пулас ҫӑлтӑрсем ҫунат сараҫҫӗ. Ҫакна вӗсем Раҫҫей шайӗнче иртнӗ олимпиадӑра кӑтартса панӑ. Ҫӑлтӑр ӑмӑртӑва кӑҫал ҫӗршыври 371 ҫамрӑк хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче мала тухнӑ Чӑваш Ен хастарӗсем те пур. Тӗрлӗ професси ӑстисене шкул саккинченех ҫитӗнтерес тӗллевпе республикӑра тивӗҫлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва олимпиадӑсене явӑҫтарни те ку енӗпе пулӑшса пырать. Ҫӑлтӑр ятпа йӗркеленӗ нумай профильлӗ инженери ӑмӑртӑвӗн малтанхи тапхӑрне Чӑваш Енрен кӑҫал 434 шкул ачи хутшӑннӑ. Вӗсенчен 26-шӗ призерсемпе ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекнӗ. Ҫак инженер олимпиади ачасене вӑл питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта ӗнтӗ вӑтам классем, аслӑ классем хутшӑннӑ. Ҫак олимпиадӑра хутшӑнни ачасене малалла хӑйсен пулас профессине суйласа илме пулӑшать. Тата ҫак олимпиада вӑл патриотла воспитани кӳрет ачасене. Мала тухнисен кӑтартӑвӗсемпе республика ҫӗршыв шайӗнче пӗрремӗш. Ҫак ҫитӗнӳ шкул ачисене инженери енӗпе лайӑх хатӗрленине палӑртать. Эппин, малашлӑхра кадр ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхӗ те чакмалла. Олимпиадӑра ҫӗнтернисене Раҫҫейри аслӑ шкулсене вӗренме кӗме ҫӑмӑллӑхсем туса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем университетсене хушма тӗрӗслевсӗр, урӑхла каласан, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ирттерекен хӑнӑхтарусене пурнӑҫламасӑрах кӗме пултараҫҫӗ. Анчах ҫак майпа усӑ курас тесен олимпиада ҫӑлтӑрӗсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсенче физика, математика, информатика предмечӗсемпе 75 е тата ытларах паллӑ пухмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Отяков, Бахтияр Велиев.